Pamiarsa, pinaka eedan karya mamungkah ngentek linggih miwah tawur agung, kamargiang upacara tawur Panca Sanak Agung Mayama Raja ring Pura Penataran Agung Batuan Gianyar, nemonin rahina Sukra Umanis Langkir, tanggal 6 Maret warsa 2020. Karya tawur Panca Sanak Agung Mayama Raja kamargiang ring madya Pura Penataran Agung Batuan Gianyar, taler kapuput olih tigang diri sulinggih, inggih punika Ida Pedanda Gede Jungutan Manuaba saking Griya Peling Pedang Tegal Ubud, Ida Pedanda Putra Wanasari saking Griya Wanasari Kemenuh Gianyar, miwah Ida Pedanda Gede Lila Arsa saking Griya Taman Sukawati Gianyar, taler kasarengin pangripta buku Selayang Pandang Pura Penataran Agung Batuan Gianyar, I Dewa Made Mudita miwah Bendahara Karya, I Dewa Kompiang Malam Ardiana. Manut panglingsir Puri Batuan, sane sapisanan pinaka manggala prawartaka karya, Anak Agung Gede Bagus maosang, pamargin karya sampun kadulurin antuk nglaksanayang upacara nunas tirta pangalang, nyukat genah ring tanggal 7 Februari sane lintang, kalanturang antuk nyambut karya, nancep mendak pangrajeg ring Pura Taman Polé Masubub ring tanggal 8 Februari, nyangling miwah ngingsah ring tanggal 14 Februari, ngadegang bagia pula kerti miwah panyegjeg bumi tanggal 16 Februari, macaru resigana, melaspas mendem pedagingan ring tanggal 22 Februari, saha upacara melasti ka segara ring tanggal 2 Maret. Arahina sadurung pamargin tawur agung, nemonin tanggal 5 Maret, kamargiang karya mapapada alit. Manggala prawartaka karya, Anak Agung Gede Bagus ngwewehin, karya agung ngawigunayang undagan madyaning utama antuk sarana wewalungan kebo miwah kambing, sane kajangkepin Sanggar Tawang Rong Telu, Yama Raja miwah Bagia Pula Kerti Menawa Ratna. Titiang nenten ngamargiang utama, utamane utama, kuanten titiang margiang madyaning utama. Wantah ngangge kebo kalih, santukan niki nikang panti nenten, nikang kayang nenten, ngeten. Mangda nenten titiang keni manyamang pada ring kayang tiga, santukan kayang tiga ngangge kebo tiga, titiang wantah kalih. Runtut pamargi hanya sebatas madyaning utama, gitu. Manut Anak Agung Gede Bagus, Pura Penataran Agung Batuan Gianyar, boya ja pinaka pura kawitan, duaning pinaka pura penyayu para wari Ida Dalem, sane kaenter olih Ida I Dewa Manggis, pinaka wari Ida Betara Dalem Sagening, sane kadasarin antuk rasa menyama braya miwah pasikian. I Dewa Manggis taler kajudi pinaka perwakilan Raja Klungkung sajebag Gianyar. Ida mapangarsa semeton satria wari Ida Dalem, sida saya nincapang rasa pasikian, saha restiti bakti majeng Ida Betara Lelangit, antuk paras paros sarpanaya, saluung-luung sabayantaka majeng ring sajeroning kauripan krama. Karya sapuniki, santukan niki karya nenten titiang sampun umur 63, aji-aji titiang sampun 90-an, nenten uning pidan sampun karya, dan wantah harapan titiang mangda semeton titiang mengikat diri niki sareng-sareng titiang nyungsung Ida Betara Betarin titiang sane kasungsung ring Pura Penataran Agung Batuan menika tujuannya. Lan ngayoman santukan taur labuh gentuk niki mangda jagat ring Batuan lemuh landuh groh jinawi. Sasampun upacara Tawur Agung puput, lantur kamargiang upacara mapedanan sane magenah ring madya mandala Pura Penataran Agung Batuan Gianyar antuk ngaturang sor tapakan malantaran wedus winangun urip, raris Ida Betara medal, taler nyaksiang tawur. Puncak karya agung kamargiang nemoning rahina Anggara Kliwon Medang Sia ring tanggal 10 Maret warsa 2020. Ace Wiguna miwah Adi Setiawan, Bali TV.